Ba ndolo o Kristo Yesu ndedi ndolo na musango. Babe dongola su o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe la su labonbwa wenge di malande o langa o kalata Mateo. Bepasi domna beba miemba botia mwane na mtoba na tena mwatan. Nde na di malangamo e celebiso di longe mwenge o kalatasu nyamienge nomba musamba na mtoba. Musamba na mtoba. Muben bialana mon enyingi na elongi na lokoli la ndinga. Mon enyingi na elongi na lokoli la ndinga. E mase samusungeti Yesu nye ojaneya. Ombwamo aja yoko honda. Yesu numane yewase. Alleluia, alleluia. Yesu ki ngempomene. Nya busa nginya bindeya ekoto yende yongom. To lambo disi masuwa babena okotino. Beseba mente ya johombwa. Boso bongo bo mapanye. Alleluia, alleluia. Yesu ki ngempomene. Amen. Mateo be pasidom na beba miemba mwane na mtoba na tena mwatan. Oten etila bena. Niponda atano akwalisane mamuti. Ombwa. Nyango na bona nyango bata bateme o eboko. Bapula kwalisane mo. Na motomo akwalane mona. Ombwa. Nyongo na bona nyongo batem o eboko. Ba mapula kwalisane wa. Na mo atimbisele nu langwe di monika na. Nja e nyangwa me. Banja pebe bona nyangwa me. Na mo aleke bo kwedi bao dia mona. Nyangwam na bona nyangwam ban. E banja tonja numa bole jeme ala tete nye omoy. Monde e muna nyangwam. Nya mumi na nya muto na nyangwam. Amen. Bona tete na bona ye. Nyango mamnyenge toso. Nyango ma dibie. Nyango ma betan sedi. Yesu Kristo muna loba. Nubende nyolo tongu na jemi ala loba. Nde na bolane la e sala nyango. Monde beno po kwalisane na bona nyango na yeye. Ba mabwa monyongi. Nde abola din njala be.
Ndi na bole jalawe aselende ojuwele miodi nja nye nyango. Nja nye nyango. Biana lambo asibino. Ndemi miodi mi muongwane mo. O wana bokwe di bao. O di menemo ama pulano. Nyanyena amakata ya bele yobo. Kapoka nje. Akwalisane no. Petro bobunya. Na seto yobo na mayande. Batile mo. Nja eno. Nde mudi. Kapoka nje. Akwadi nopena nje na. Maya be ne yobo yende yobo. Nde maya be na mudi pe yende mudi. Amondane so bokwedi bao o di mene o sontane na nuna nyamululuma na nje onyolao onyola nje mombo ebolao onyola nje mombo epondao bona nyango bona sango nyango to sango batiti pon ban bena baya bende o eyobo mwemba na owa nde babena bamadangwe mwemba na owa olunde jeme ala tete bona tete na bona yeye nenyongi obe makwasi kwala na Yesu asi yang mayabe masu jombe ditela mepena di benge obwa nyongi owana mbia mwasu mwese motote o bole ala loba nde tonanika so asi yang nomo eole ye bisona lambulele na dipeti lambulele na limbale mopendele museng kapoka nje bisabeno biso belna tete na to bolane madali o nyola joela mo to se salamo o nyola nika bona sangwaso na bona nyangwaso batimtim bende babe na bamadangwe mwemba na biso olonde jemi alaluba lena dibino mena tete mbale onyola nika timawele peje mba bwambwao yana bakwalisa nete wana osikono ne muna songo wa sonta nena nimbe na indembe na nitengen onyola longete tena bona sango bakwalisa nete wa na osiba wa sonta nyani kande mbenda ese utisa beno na bole aluba sotondo muna ngiyango yese mongele mongo mese nde utonde pe muna songo kana wa momene etengen na kababe na mapule ulonde jemi ala tete dibu pembenda nyana dibenmo dibimo nika nya plapende kwa na moto nyena nutiti mdenge mongo mwa lundi se jemi ala luba atitimu na songo atitimu na nyongo nyai nyena dimene lanu la jalatane na mbala lunya jalatane batitina bawele u kenjisane muna tete na muna yeye mwende mwenya na jokwe upongo di wengi san tete na babi na jeno ito mutondo nyana dibela betondo bese kapoka njimo tetato dino bese apainse mwene mwa umwenya bese nde disi nongo ye ketenge bese kabona yangu
disi nongon nelepe to kabona yango bukate unyola na di masolo mlemle mwandabu to mwemba wasu mwede mlemle mwadina yana ibe ndabu amichi ibe dina le basi seto babonde baba le kasu nya Kriste to babu pedi ba Kristo nde shela sula nyolo o londe jemi ala loba nja onyolango nyemuna songo nja onyolango nyemuna nyongo nja onyolango nye songo nja onyolango nye nyongo kata di mene la eyobona maya oye odi mene la mudi tena di malonda nde kengenge na sengane la loba o Kristo Yesu sango. Amen. Na mabola wa masoma Yehova rubala longe o nyola bonbunya bwandedi onyola ewe ya longe na onyola ya lango jende belongi sano dialongo ebanja na bisomene dititi tolambo wande o mabole bisom sono wande o mabole bisodoi nadi masoma noa onyole ya lango leepe biso nengemo na bupemo mbala motasunya tete no dinala Yesu Kristo ole biso njanye muna sangwa su tomna yangwa su tondo la su la sengane wa shela su la nyolo o sengane la wa okwa uleye biso baba lakisane badingele biso be omdenge mwasu bepe biso bona nyango bambale leye biso babo na disipamblane dobole pende biso na dibi otondo bese wane atonjande jongwane ndena disila kisane motote ebanja disibinja dima kwalisane no tonja dima languyano besuka wa momene ya omi minya mandedi na matobo olondise ni nyongi na ini buledi o kasunya bunyate unala Yesu Kristo umonya mikusa na bana banyu ena masosme wa o nyola mambo wa maso no masosme wa de na nyola mwemba mongo bola tete na mbende na mbale mulongma babe na bama londe jemi alongo mulongma babe na bama londe jemi alongo mulongma babe na bama londe jemi alongo dena monya sutepe asobe onyola mumusongi odinala Yesu Kristo nule biso okanena atite nya sunye omo dina longo di dubabe jani alongo di jemi alongo di bolane wase kana jenomo bola biso da wenge kana minya mese la kisema usema su kana biso pe di mala kiseno ma usema ba ma usane biso usidiele biso makeki sande sunga biso bube ebanja jani agende longo na nginya na sesa bibebese. Amen. Nja nye muna songo nja nye muna nyongoi wana yende numa londise jemi ala lubai momena ya namse ya lao anamse wababa wabon bunya o dinala Kristo Yesu sango. Amen.